Rahajeng sore para semeton sinamian. Titiang Rai Sri Artini. Om Swastiastu. Matur suksema antuk galah ring rahinane mangkin, titiang jagi ngwacen tigang puisi sareng mabuduh-buduhan niki. Puisi sane kapertama mamurda Cengceng Kebes olih Rai Sri Artini. Cengceng Kebes. Napi sane paling mangan? Boya ja tiuk utawi pangutik? Boya ja keris utawi arit? Sane paling mangan, lambe sane ngamedalang munyi sane tidong-tidong. Lambe lamis cara cengceng kebes. Makrempiang mura di jalan. Lan alon-alon mabaos, apang tusing macipratan paose, mabrarakan di jalane, tusing lakar mrasidayang nuduk malih. Puisi kaping kalih mamurda Susut olih Rai Sri Artini. Susut. Susut. Engsut manah tiange. Layu, dudos tangkah tiange. Panes makudus gumine. Padine tusing mupu. Carik tegale toh. Sira sane mlaibang sabehe? Dija ia mengkeb? Lasere ulah aleh di langite. Punyan-punyan numitis dadi beton. Susut, susut keneh tiange. Susut awake. Kisut bibihe nyeritin sabeh. Sinah Betara Indra menggah piduka. Iraga nuutin indria. Apang payu kenehe ngalih pipis ngulah sabeh. Dadinne ngrauhang kabrebeh. Puisi sane kaping untat mamurda Pawaregan olih Rai Sri Artini. Iriki sabilang semeng, I Meme ngastawa. Asap cangkem pawaregan, laksana asap dupa. Ngater mantra lan puja wali. Ngater manah ning suci nirmala nuju langite tegeh. Irika, I Meme magending ngwangun pupuh. Ngracik lakar dedaaran misi basa. Basa tresna asih, asah asih lan asuh. Salunglung sabayantaka, teken kurnan, teken pianak. Ring pawaregan meme, iraga melajah. Melajah tresna, Malajah welas asih, manah sané lascarya tan pawali. Pawaregan tekén mémé, sujatiné puisi sané tan dados kapasahang. Setata idup di kenehé, salantang tuuh, sakayang-kayang. Ainggih, asapunika sampun puput titiang ngwacén puisi basa Bali ring rahinané mangkin. Ripet wénten kaiwangan tur kakirangan titiang, titiang nunas geng rena sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.